Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻAita, manaʻo mātāmua, manaʻo ʻoaʻoa ia. ʻOaʻoa, e manaʻo vau e, ʻia au atoʻa te ʻoaʻoa o te huiraʻatira atoʻa i tae mai, e tae noa atu i te mau manihini i tītauhia i te faʻanahoraʻa tā tātou. Faʻanahoraʻa tā tātou i teie maoro. Nō te ʻāvariraʻa i teie mahora tā tātou, ʻo tei pūpūhia nō te oraraʻa o te ʻutuāfare, tō tātou huiraʻatira, ʻia nehenehe tātou e haere mai i te pae tātahi nō te haʻamāha i tō tātou rohirohi, e tā tātou mau tamariʻi. Te mea ia e ʻoaʻoahia nei e au, e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te tahi atoʻa mea, i teie ra tāvana, mai te mea ra ʻua tuʻuruhia mai te iʻoa o tō tātou tāvana tahito Roni Tūmahaʻai. E, ʻoia mau, faʻaotiraʻa teie nā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻo tei faʻaoti ʻāmui te faʻanahoraʻa, nō te mea, teie mau ʻōpuaraʻa i teie nei tātou, mau ʻōpuaraʻa ʻo tei hiaʻaihia, hiaʻai rahihia e tō tātou tāvana, mea te rave rahi matahiti i teie nei, i roto tātou, mātou i te arataʻiraʻa i teie mau faʻanahoraʻa mai te huru nō te hōʻē oraraʻa maitaʻi nō tō tātou huiraʻatira. Nō reira, ʻua hōʻē maitaʻi tō mātou manaʻo nō te pūpūraʻa atoʻa i te iʻoa o tāvana i niʻa i teie mahora, manaʻo vau e te huiraʻatira i tae mai i teie mahana ʻua māuruuru rātou i teie faʻanahoraʻa. Poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tātou huiraʻatira? ʻAe, poroʻiraʻa taʻa ʻē tō tātou huiraʻatira, teie tā tātou mahora e te huiraʻatira, nō tātou te vaiiho. Hōʻē rā poroʻi taʻa ʻē, ʻia faʻatura tātou i teie mahora tā tātou, ʻia vai maoro ʻoia nō te maitaʻi o tō tātou, nō tātou iho e tō tātou mau, ananahi rā, tā tātou mau tamariʻi. Nō reira, tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa ia tātou i niʻa i teie mahora, parau ānei nō te ʻava, ʻeiaha roa atu tātou e ʻāfaʻi mai i te ʻava, ʻaore rā te mau ʻanimara, te ʻurī i niʻa iho, nō te mea, tē vai ra tā tātou mau tamariʻi. I te peu e faʻatura tātou i teie mau faʻanahonahoraʻa, e tae noa atu i te mau hora e faʻataʻahia nō te ʻiritiraʻa i tā tātou, te tahi tuhaʻa o tā tātou mahora, e manaʻo vau e fānaʻo maoro tātou i te mea, te mea e hinaʻarohia nei. Māuruuru maitaʻi. Terā, māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des